Ini berapa, Mbak? Berapa? Satu berapa? 500. Kali 2. Oke, kita sekarang cari pohon dulu. Beli ulang dulu. Ada udah, Pak. Udah. Ya, Pak. Ada ya. Ada. Berapa? Masuk aja, masuk. Masuk. Yang kecil nih ya, untuk sayur apa untuk mancing? Mancing.
Oke, kita coba lagi. Siapa tahu dapat lagi, guys. Pasang umpannya dulu. Kulit harus dibuka kulit. Tuh. Nah. Siapa tahu dapat lagi. Oke. Coba kita tes lagi. Coy, hasil mancing kita tadi. Berhubung hari sudah sore, segitu saja. Jangan lupa di subscribe, like, comment, share. Assalamualaikum.